kardom kar benglong pina video klalo nono kimi alarmazan man klalo langsun KH production present ahin ben ke bonda labang so alarmazan elitum thei glong pu to tangte pini labang so a video putak le full detail lang sinang to tangte a video le start glonan labang so alarmazan siapa jan bang pi laki RG ki men nai address alang limen ke alisa terang pi lapen nongnam che thang klong actor alang limen ke vision son teron alang le tumsi labang so alarmazan ke siapa jan bang pi pen abang pudum lo labang so alarmazan long kilun tum mate singa to men ke lai khenlo vision son teron lapen ke rolin emo alang le tumsi labang so alunjir ke kilun ik atum lo labang so alunjir phan ke tok mate liris abang fomen ke lalo edition pro nalo tong labang so alarmazan mate a video album fulang ijik brote official KH production present YouTube channel long sinang tum lang iglong po nalo tum lason kaki karbiang long pano nam che thang na video hai mate actor actress a video lang i verite nalo tum handshake channel official khan sarkar pinon lapen like taping non lapen comment bang tane iri pinya video klan sikang ton lo kur wang thu